बारिश का मौसम आता ही सबका एक ही कंप्लेन होता है, कॉफ, कोल्ड और सोर थ्रोट। एंड व्हेनेवर आई गेट द स्लाइटेस्ट ऑफ कोल्ड और फीवर, मेरी दादी की एक सीक्रेट खाड़ा रेसिपी याद आती है। वे शी रिवील, और मेरे को पता चला कि इस खाड़ा में तुलसी, जिंजर, क्लोव, ब्लैक पेपर और थोड़ा सा दालचीनी है। तुलसी हेल्प्स फाइट बैक्टीरिया एंड वायरसेस। Ginger contains a compound called gingerol, which soothes the sore throat and is anti-inflammatory. Cloves is a natural pain reliever and antimicrobial. Pepper clears up the blocked nerves, and cinnamon is one of the most powerful antioxidants which protects the body and boosts the immune system.